Үтүө күнүнэн, мин аатым Мария Апросимова диэн. Бүгүн мин эһиэхэ оҕону сахалыы иитиигэ хайдах оонньууну туһанан иитэргэ сүбэлэри биэриэхпин баҕарабын. Оҕо сахалыы хаҥарарыгар ийэ улахан суолталаах дьиэ кэргэҥҥэ. Кини оҕотун сүрэҕин анныгар илдьэ сылдьыаҕыттан саҕалаан оҕото төрөөбүтүн кэннэ биһик ырыатын ыллаан, сахалыы тыын киллэрэн эйгэ тэрийдэҕинэ, оҕолоро сахалыы эйгэҕэ иитиллэннэр үчүгэй баайытык нууччалыыны кытта сахалыыны буккуйбакка хаҥарар буолар кыахтаахтар эбит. Ону ирдэбил наада эбит диэн мин бэйэм көрөбүн. Холобур, бастаан хаар түһэригэр мин орто кыыһым үчүгэй баайытык түннүккэ сүүрэн тиийэн этэр этэ. Уай, снег түһэ турар диэн этэр һэп. Ону хоруйун өйдөөбөтөҕө буолаҕын. Снег түһэ турар диир, ону туох түһэ турарый диэн хаттаан ыйытаҕын. Ону били эн ирдииргин билэр, ол иһин буоллаҕына көннөрүнэн хаар түһэ турар диэн хаҥаттан этэр һэп. Ол курдук холобур биһи күннээҕи кэпсэтиибитигэр аахыйбаккабыт нуучча тылын киллэрэн кэбистэҕинэ буолуохтааҕын курдук ылыннахпытына оҕо оннук үөрэнэн хаалар оннук буолуохтаах дии саныыр һэп. Онтон биһи булааны кыраттан саҕалаан эбэтэр нууччалыыр да буоллаҕына хахатытан били иһин бөрүбүөттээн истэхпитинэ оҕо өйүгэр хаалан хаалар эбит сөп. Оннук курдук биһи буллаҕына кыраттан даҕаны хаҕалаан оонньуу нөҥүө оҕо өссө үчүгэйдик киирэр диэн дии саныыбын. Ол иһин буллаҕына бииргэ оонньоон, холобур айаннаан иһэн даҕаны, ийэ иһит сууйа туран даҕаны оҕотун кытта кэпсэтэн давай переводтаах оонньуубут доо диэн хайаан ыҥыран ылан бараҥҥын кини тугура уруйдуу олорор да буоллун эн иһит суйа тураҕын уонна бастаан нуччалыттан хахалыыга онтон хахалыттан нуччалыыга бастаан мин этиим онтон эн эт игин диэн итинник сахалыыны кыра-кыралаан күн аайы киллэрдэхпитинэ биһиги эйгэ тэрийэбит. Аныгы оҕо гаджетка наһаа убанна. Ити хайдыыбыт төрүөтэ буолар, ону буллаҕына хайдах да гынар кыахпыт суох эрээри, биһиги киэһээттэн киэһээ бу маннык оонньуунан оҕобутун аралдьытан тэҥҥэ өйдөөн хаалар дьоҕурун сайыннарар оонньуулары оонньоотохпутуна оҕолорбутун кытта тэҥҥэ чугасыһан үчүгэй баайытык бииргэ буоламмыт оҕо сахалыы саҥарар хаппааһын элбээтиннэриэххэ сөп эбит диэн толкуйдааммын өрөй-чөрөй бииргэ оонньуох диэн оонньуубун бу племянниктарым үчүгэй баайытык мема диэн оонньууну оонньууларын көрөммүн оннук оонньуу хахатытаммын толкуйдуохха сөп эбит диэн оҥорбутум. Мин бу манны кыратык быраабылатын быһаарыым. Төһөнөн кыра оҕо даҕаны картаны аҕыйатыахха сөп, аҕыйахта аҕалыахха сөп. Бастаан хаамай сүрүн кыыллары холобур билиһиннэрэбит. Куобах, саһыл, бөрөк, кини остуоруйаҕа истэр кыылларын көрдөрөбүт сөп. Икки хастаах оҕо билиһиннэри эрэ курдук уонна түөрт картаттан хаалыаххытын сөп. Ол аата иккилии паараны сөп. Оннук курдук кыра-кыралаан үөрэтэбит. Төһөнөн улаатар даҕаны оччонон ыаратан иһэбит. Чэ билигин анньаан көрдөрүөхпүт. Алталыы эрээтинэн маннык түҥэтэбит. Үс, үт, бес, алта. Бу маннык барытын түҥэтэн бараммыт. Билигин паараларын булуохпут сөп. Паараларын булабыт уонна ким таайбыт паараларын бэйэҕитигэр уурунан иһэҕит. Бастаан кыра киһиттэн хаҕалыахтаахпыт. Ол гынан баран Амелия хаҕалыан сөп. Чэрэ, хаҕалаатыбыт. Амелия икки картаны эргит. Ол картаны эһиги өйдөөн хаалыахтааххыт. Ханныгый чэттэтилээн эрэ? Таба? Саһы. Ханна хаталларын өйдөөн көрдүгүт? Вот. Чэрэ, Стасик? Кырынаас. Кырынаас. Уонна кырса. Кырса. Икки маҕан туохтар дии эргит. Айко. Үрүҥ эһэ. Үрүҥ эһэ уонна бэдэр. Бэдэр. Айко барда. Э, Амелия. Бөрө. Уонна? Бүүчээн. Бүүчээн. Аха. Чэрэ, эргитэнис. Дьабара. Дьабара. Дьабараны көрөччүт куорат таһыгар? Дьабара тииҥ. Тииҥ көрбүккүт? Дьабара буллаҕына ала туохтарга баар буолааччы. Хонуула, хонууга. Чэрэ, ким уочаратай? Айко. Маарын эмиэ не аспытын ди? Аха, аспатах туохтаргын хаата, һэ? Таба. Таба баара да иккистээн арылынна ду? Иккистээн. Аха. Во, молодец. Амелия тайда. О, молодец. Тайда. Таба. Табалары тайда. Стасик. Кырса, били хатуртаата эмиэ арыллыбыта дии. Тииҥ. Аха. Чэрэ, олох болҕомтолоохтук олоробут. Ханна тайах уонна бу манна Билигин суслун. Туран эрэ хайыаххын сөп бу балына тиийбэккин дьэ. Она кырса. Кырса кырса. О, молодец. Ким хаамара учартай? Энда, чара, барта. Жабара. Эмиэ жабарада. Бүүчээн. Син ханнара дьиҥ бүүчээн ханнара баар этэ. Аха. Оо, иккис кэллэ. Кэккэлэһэ турбуттар эбит. Үчүгэй буккуллубатаҕа. Чара өссө баран иһэбит. Оо, тайдын дии. Өйтөн хаалбыт эбит. Эһэ. Бартым өйдүүбүн. Бутта олох арылла илик. Ити иккистээн эмиэ бэдэр арылынна баһылахты. Айко буттуттан хайа туран эрэҥин. Бо саһыл кэллэ. Саһыл баара да. Ханан баара этэ? Толкуйда. Чубуку. Чэрэ, Амелия. Бо, молодец. Булан ылла. Анастас, киис. Киис баара да, итиннэ эрэ баар этэ дуу? Оо, буллун дии, молодец. Чэрэ, Найко. Быраабыланы маны уларытыахпытын сөп. Бастаан таайбыт киһи сыыһар дылы таайыан сөп, эбэтэр буоллаҕына уочаратынан баран иһэҕит. Чэрэ, Амелия баран истүргэн оҕустук. Онньуохайын. Көрөн иһэҕит да, ким ханна уурбутун? Бу маладьыас таайда. Бу курдук, бу оҕолор былааны мемана ньур буоланнар ханна туох атарын уже визуально памяттахтар. Инньэ гынан үрдээҕин үчүгүйдүк оонньууллар диэххэ. Бастакыларын оонньооботтор. Бөрө баар этэ. Маарын, өйдүүгүн? Ханан эрэ итинэн баар этэ. Оо, куобах эбит. Дьэрэ, Амеля. Бөрө. Тииҥ ханан эрэ баар этэ. О, маладьыс. Дьэрэ. Сиэгэн. Көр эрэ, булла дьэ. Тайахпыт. Маладьыас. Оонньуубут саҥа буолан чугас сытааччылар ари бааллар эбит. Таайда. Стас, үрүҥ эһэ аҥара кэлбэтэҕэ дии. Чэрэ бэйэн интуит. Кэлбитэ бар этэ да? Аа, да? Дэрэ, оччоҕуна. Бэдэр эбит. Бэдэр аҥарын өйдүүгүн? Айко. Ба хоата да. Э, ча хаңа туққа. Эти марын кобаға мерылыбыты ду? Э, хух, иккистен та. Эхе келле. Тере. Тый, булла, молодец. Бедер. Ага. Кобах. Айко молодец тайда. Тере. Амелия эн очарат. Солондо. Ааҕан иһин. Солоҥдо аҥара ханна баар? Суох этэ да. Чөчө арыллыбатах карталар интуициялаан. Моҕотой буолла. Чэ манна ари чугаһата манна уруохха. Дигини халбарды охтахпыт дьэрэ. Кырынас. Солондо. Солондо баарыт билигин айарыллыбыта. Өйдөөн хааллыгыт? Дьэрэ, Айко өйдөөн хаалбыт. Маладьыас. Аха. Үрүҥ эһээ. Таҕыста. Дьэрэ, хартыбыт аҕайаатар аҕайаан иһэр. Тоҕо биэс буолан хааллай? Аха. Кырынас. Чэрэ. Киис сыыһа чэрэ. Амелия. Маладьыс. Бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Ону билигин хас картаны ылбыттарын оҕолор ааҕаллар. Ким кыайыылааҕын быһаарабыт. Чэрэ. Пааранан ааҕын. Үс. Улаханнык ааҕын. Алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Уон. Ээ, ити иһдьэр эбитти. Маарын Стас таайбыты хаалан хаалбыт баһылах. Чэрэ, онто аахар ээ? А? Буллун да. Аах хас баарый? Хас паара баарый? Амелияҕа уон баар. Үс паара бар да? Аха, Айкоҕа? Түөт. Түөт. Айкоҕа? Вот. Амелиялаах Стасик тэҥнэстилэр. Онтон Амелиябыт кыайыылаах таҕыста. Эҕэрдэлээн кэбиһэххайын. Маладьыас. Бу онньууну онньоотоххутуна болҕомтолоох буолаҕыт уонна туоххут өйдөөн хаалар дьоҕургут сайдар. Билигин буллаҕына бу маннык кинигэ олоҕуран оонньууга кубулутабын сөп кинигэттэн. Онно бу биһээ көрөбүтэр киһи этэ сиинэ диэн. Ону төһө элбэх эттэрин-сииннэрин төһө билэллэр эбитий диэн оонньотобун. Онно буоллаҕына этэн иһэбин. Ону эһиги көрдөрөҕүт бэйэҕитигэр, хэп сирэйгитигэр холобур муннугу ханна баарый? Вот, муннугутун көрдөрөҕүт түп-түргэнник, хэп. Ол быһыгар мин эһигитин буккуйаммын кубик диибин, хэп. Ону түргэн баайдык ылах суохтааххыт. Хоруйан тэйиччи оҕосурдум, хэп. Чопчуга суурбаппын. Тиийэҕит? Тиийэрэ? Вот, бары тиийэҕит. Чэрэ, болҕомтолоох буолаҕыт эмиэ. Хэп. Так, раз, два, три, сүүс. Сүүскү ханна баары? Вот, молодец. Сүүһүн ханна баары? Ага, Стасик өр көрдөтө. Так, тиис. Мурун. Мунну. Ага. Кугах. Кубик. Айко бастаан ылла, молодец, Айко. Бастыка түмүмэххэ Айко кайда. Жара, болхойун истэбит. Орой. Орой. Орой бу, бу бар. Айко хөпкө көрдөрдө. Аха, моонньу. Моой. Кэтэх. Кэтэх. Аха, кыламан. Вот, кулгаах. Кулгаах. Тыл. Аха, тылбыт. Онтон иэдэс. Щеки. Аха, кубик. Реакция бу Айко киэнэ түргэн эбит. Ага. Ага. Өссө баттах диэбит да? Баттах. Халтаһа. Халтаһа диэни билэҕин? Халтаһа. Вот, Амеля маладьыас, билэр эбит. Кулгаах үүтэ. Кулгаахпыт үүтэ ханна баарый? Хайаҕаһа. Һэ? Аһаа. Кулгаах эминньэҕэ. Эминньэҕэ диэн ытарха иилинэр сир. Уонна миилэ. Миилэ диэни билэҕин? Тиспитигэр бар. Десна диэн. Вот, аһаа. Таҥалай диэн билэҕит? Айахпыт иһэр ол үөһээттэ. Э? Аһаа. Итини курдук хахалы тылы барытын билиэхтээххит. Хахалы эккит сиэҥҥитсэ. Онто илиибитигэр эмиэ көрүн эрэ бу бачча элбэх. Бу манны барытын билэр курдук эмиэ маннык оонньоотохпутуна быдам түргэнник өйдүүбүт сөп. Илиигитин көрдөрүнэр ханна баарый? Илии, бары илиилээхпит. Ытыспыт ханна баарый? Ытыспыт, ытыспытын таһанныбыт. Вот. Онтон туохпут? Тоҥолохпут ханна баарый? О, тоҥолоҕу билэллэр эбит, маладьыас. Итинник курдук бу тарбахтарбыт эмиэ барыта ааттаахтар дии. Ол оннук ааттааммыт эмиэ бу кубик нөҥүө түргэнниибит. Ол быһыгар толкуйдуурбут эмиэ түргэнник буолуохтаах. Маннык «Поговорим по-якутски» диэн кинигэ бар. Бу кинигэҕэ буллаҕына самоучитель якутского языка диэн. Манан була эмиэ биһи оонньуу курдук оонньуохпутун сөп. Бу оонньууну буллаҕына туохтугут сүрбэттэн сүүскэ дылы ханнык сыпыраны этэҕит? Тэрэ? Амелия таҕалык. Түргэнник эт ханнык эмит сыпыран. Хахалы. Сүүс. Сүрбэ. Сүүс сүрбэ. Сүүс хүрбэ страницаны арыйдыбыт уонна туохтуубут. Бу манна биир тылы мин бэйэм таайабын сөп этэбин. Холобур, нуччалыытын этэбин, эһи хахалыытын этиэхтээххит. Хэп? Холобур, ружье. Са. Са, маладьыас. Стасикка. Туох диэн? Рыжай. Туох диэххэ сөбүй хахалы? Кыт кыт кытархай диэххэ сөп дии. Аха. Рядом. Чугас. Эбэтэр кэккэлэһэ диэн, һэ? Аха. Онтон булаҕына итинник курдук маннык ханнык баҕар туохха чэрэ Стасик ону эт. Ханнык страницаны? Сүүс сүрбэ. Сүүс эми сүүс сүрбэ да атын эт. Сүүс сүрбэ икки. Сүүс сүрбэ икки. Сүүс сүрбэ икки страницаны арыйабыт уонна арый атын тылга кэллибит уонна бу балартан бэйэбит көрөммүт ханнык эмит тугу хайыыбыт. Так, чэрэ Стасик эйигиттэн хаҕалыыбын. Синий. Переводта. Халлан күөх. Халлан күөх. Сердце. Сүрэх. Сүрэх. Ага. Семья. Амелия. Дьиэ. Дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн, маладьыас. Төрөппүт наар кини эрэ ыйытар буолбатах Бу оонньууга холобур оҕо тэҥҥэ бииргэ оонньуурга маннык уочаратынан хайыахха сөп. Мин эн эмиэ тайтарыаххын сөп. Ол оннук курдук ханнык баар тылга оннук оонньуон оонньооммут төрөппүттэр төрөппүттэр эмиэ оҕо курдук оҕо төрөппүт оҕоҕо эрэ буолбакка оҕо төрөппүккэ эмиэ вопрос биэриэхтээх. Нууччалыттан сахалыыга, сахалыыттан нууччалыыга төһө баҕар, тугунан баҕар бу кинигэнэн буоллун, бэйэҕит толкуйдааҥҥыт, итинник ити части тела диэн холобур киһи этин-сиинин, холобур үүнээйи, города и реки диэн биһи оҕолор оонньоон-оонньоон кэлбиппит, оҕо Оннук курдук ханнык баҕар темаларга эһиги оҕолоргутун туохтуоххутун сөп. Холобур, үөрэнэр маал буолуун, ону определение диэн эмиэ бар. Хэп определение диэн буоллаҕына, холобур, ол биир предмети ааттыыгын, ол предмет буоллаҕына, кини хайдаҕый диэн боппуруоска. Холобур, харандаас. Харандаас хайдаҕай оҕолор чэрэ биддиде этиннэрэ харандаас. Кини суруйар. Аха хайда дьүһүннээҕи игин ону этиннэрэ тохтон оҥоһуллубутуй? Мастан. Аха Стасик Айко харандаас. Мастан оҥоһуллубут. Мастан оҥоһуллубут. Аха. Уһун, синньигэс, диэн туохтааххыт сөп. Оҕону бу курдук олордон эрэ үөрэтэн эрэ буолбакка, мөхпөккө, эппэккэ, оонньуу нөҥүө үөрэ-көтө, астына сахалыы тылгытын үөрэтин диэн ыҥырыахпын баҕарабын уонна оҕолоргутугар болҕомто уураҥҥыт айаннаан иһэр да буоллун ханна сылдьаҕыт тэҥҥэ оонньуу нөҥүө оҕолоргутун кытта кэпсэтэ, үөрэтэ, такайа сылдьаргытын.